Sì, ah, sì, ah, sì, ah, sì, ah, sì, ah Mani mortacci sua Mani mortacci sua Li mortacci sua Se riman stare qua, non si cante la tabella Capite, come sto, sono buono, favo un commentare Com'è un tavolo, è movelle Hai un mio dio, poi c'è non un... Sei mental fan, mental fan, ascoltится E' tac' tante cattare sen Ma è tutta la foto qua.